Hello ripengrang, iako na·simang anga da·alde unbox ka·na gita am·enga. Na·simangni mikkangon anga kolikuja, mamung dakeba kolikuja, da·o ma·mangsa anga iako ra·baa, na·song iano nikna gita man·enga. Anga Flipkart gita iako order ka·ahamo. Anga mamung dakeba kolikuja, Sirpik company, Sirpik dongenga ian. Da·o anga na·simangni mikkango joljol iako unbox ka·gen. Ia carton-ni ning·ao mai dongachim na·song nikna gita man·gen. Video-ko joljol a·bachengni bon·ona nirengbo. Hai da·o joljol iako an·ching koligen, start ka·na hai. Da·ode ia box nikenga, iani ning·o anga da·o anga koliatgen, ian ong·a, na·song iano nikna gita man·enga, iano barcode-rang topa dongamo. Da·ode anga iako koliatgen, ia kenchichi anga iako ratrake ra·chengnamo. Iano ning·ao donga. Ia, iano mamungba dongjajok. Inditop ian ong·a. Ia, bilongen nama ia. Aro ia ge·sa dongtaia. Iaha ne. Original de. Ian ong·a. Aida, aida, ia de, lock dongakon. Ia, lock dongakon ne. Badike hai raka iko ia. O, ian dike sane. Ia. Namade nama nibo tirakrak. Bilongen nama git mamung dona aro nangraja chonchona lekkarangko dona mamung nosto ong·a dongjaba. Ian nikna gita man·enga. Ian dike lock ka·emna dona man·amo. Ia lock man·a. Iko dike dakemna dike ugaona dona. Ia bilongen nama ia nibo name dake. Ian nama ia. Iano dike lock ka·na donamo. Badike hajokai. Ian ong·a dike donbo, dike done mina dike bilongen ia lock ka·e donna gita man·amo. Mamung dakna gita man·ja, desa pisa mamung kal·akna gita man·ja, iako dike dake mina dike ukaibo. Da·ode na·song gimikko nikna gita man·jok, da·ode na·song brena sikgenchimode, na·simangna video description-o link on·atenga, na·simang brena gita man·gen. Iani dam bang·aba ong·ja, anga 550 iako ra·aha, indiba mesokade baita 489-ma baita mesokachim, indiba re·angjokon 450 mesokaiamo. Na·simang iako cash on delivery ra·na gita man·gen, anga Flipkart gita ra·a, na·simang brena sikgenchimode video description-o link donga, na·simang re·ange iako brena gita man·gen, ian bilongen namgipa ong·amo. Da·alni video-kode iano bon·aigenok, na·simang video-ko namnikgenchimode video-ko like ka·na gita gualambe, gital mande ong·genchimode channel-ko subscribe ka·bo. Jedakode na·simang dike gital gital video-ko man·sona gita. Da·alni video-kode iano bon·ataigenok, na·simang nisoenggipa sakantikon mitela, sakantikon, bye bye.